Vajtswv ne. Mej twb rov qab tsis lees mej tus hab lawm, mej rov qab muab pov tas Vajtswv yog Abraham lawm hab. No, peb has lug yuam kev dlhau lawm. Yog peb has txug phaj xam mas peb has phaj xam xwb na. Nplog yog phab caub lawm mas Nplog yeej tsis muaj kaam yuav lug hu Vajtswv li lawm, nuav yog phaj xam na. Moob yog phaj xam Moob los mas Moob tus Vajtswv mas yuav tsum tas Moob tus Vajtswv nuav yog yawm no Vaam Lauj Lis hab, no Xeev Pov Thoj hab Nyaj Lauj Xyooj puab cov nuav yog cov tis cov npe Vajtswv nuav na mas nuav yog phaj xam Moob. Thaum twg has txug Vajtswv mas yuav tsum has Moob cov yawm koob kws yog a caag Vaam Lauj Lis puab kws tseem caj nyob nrag npe neej. Yog mej has nuav no ces tsis txhum na, nuav yog phaj xam lawm os. Tab sis mas ib tsam no ces mej tas, ub, yog Abraham tus Vajtswv has ne. Mej ho muab lub npe Vajtswv coj mus lam tas yog Abraham, Abraham yog Hebrew lawm, yog phaj xam Jew, Hebrew lawm na. Hnub no mej yuav muab lub npe no pov quav moog moog lug lug zoo li muab pass around lawm kws yog ib lub nam npe kws tsis tseem ceeb na. Mej cov kws tub txawj txuj mej paub zoo zoo no sab. Peb has miv miv mej lub hlwb mas pum dleb tshaaj no, tab sis mas mej txhob txwm li nws ib tsoom kwv tij neej tsa Moob. Peb has no has rau cawm mej xwb na. Nim no mej nov qaab txug cov phaj xam no los na, ces ib tsam mej pem ces mej tas nuav yog Moob na, lub npe Vajtswv nuav yog Moob tis yog Moob li na. Thaum mej tseem meej pem mas mej has li nuav ces yog kawg li na. Tab sis ib tsam no ces mej rov qab mus has rau phaj xam Hebrew ces mej tas Abraham tus Vajtswv, Yihaj tus Vajtswv, Yakub tus Vajtswv ne, mej muab phaj xam Vajtswv Moob no coj mus ees rau cov nam Hebrew los hab no ces, o, kuv tsis to taub peb cov Moob li. Mej cov a caag no, especially mej cov thawj coj kws tau degree sab na, peb has no yog has tso mej na. Cov nyuag luj noob mas cov luj xiv mas puab tsis tshua paub na. Mej muab li cas puab noj li ntawd ntsaws rau puab lub plaab xwb os. Tab sis cov teeb meem yog mej cov tub txawj txuj, peb has no yog has cawm mej ntag na. Mej yog cov tub txawj txuj ces mej tas thaum ub peb tsis to taub peb txhad li muab coj lug tis li nuav lawm, hnub no peb to taub lawm peb hloov piece of cake. Mej hloov yooj li xwb. Muab mej cov data rov qab coj lug ces phaj ntsuj tsuag tawm, muab lub npe Yexus no tshem tawm, lub npe Vajtswv tshem tawm, ces rau Elohim rau Vajtswv, rau Yeshua rau Yexus xwb ces complete xwb. Thaum mej nyeem tod mej tas Yeshua has tas, piece of cake. Yooj yim npaum no na. Es nim nyuaj npaum li cas na. Thaum mej lug lawb dlaab mej twb lawb tau ne, mej twb muab mej tej xwm kaab dlaws pov tseg mej twb dlaws yooj yim xwb ne. Es thaum mej lug ntseeg lub npe ntawd mej tas nyuaj tag tag li ntag, has tsis tau has tsis swm li. Kuv nug mej na, ib tug tuab neeg yog koj tsis kawm koj tsis qha koj cov me nyuam, koj cov me nyuam puas paub has koj tas yog txiv? Kuv cov me nyuam kuv qha lawm, txiv, tas txiv, kuv hlub koj no ces kuv tus me nyuam naj nub has tas txiv, kuv hlub koj. Mej puas no? Peb ua neej nyob peb yuav tsum lug kev kawm na. Kawm txhad tau nkaus xwb, yog koj tsis kawm koj yeej tsis paub ib sim neej. Cov lug Hebrew no yog kuv tsis kawm no kuv puas paub tas Hebrew hlub no yog li cas? Lub lug Hebrew tas hlub no yog tas ani ahava, kuv hlub koj no. Ani no ces tas yog kuv, ahava no tas hlub. Mej pom no los? Es yog kuv tsis ani ahava Yeshua HaMashiach, yog kuv tus thuv npaim no na, yog kuv tsis hlub Yeshua Mashiach, es kuv yuav lug ntseeg Yeshua ua tsi no na? Hab kuv yuav caag paub lug lug no yog kuv tsis kawm na? You see here? Yog thaum mej pum li no lawm na ces mej txhad paub tas o, peb nyob rau lub nplaj teb no yuav tsum yog kawm txhad txawj has xwb. Ces hnub no kuv recommend rau peb tsev neeg Moob, mej naj nub has rau peb has tas has tsis tau li ntag. Yeshua no mas has mas tsis tau li ntag, yeej tsis swm li, yeej has tsis nyog li ntag. Tuag mas ntshe yuav tsis has li ntag no na. Es mej twb tsis kawm mej caag paub mas. Koj tsis mus kawm luv cia koj puas paub kov luv cia mas? Thaum ub kuv first time kov luv cia na, sim neej no mas ntshai tas tas li ntag. Tuag li tuag xwb, qhau kag tuag lawm, tiv kag tuag lawm, qhau moog ces ib tuag kag lawm. Koj paub kuv muab thaub moog li kws couple feet xwb os, twb tsis yog 1 mile na, couple feet ntawm kuv lub driveway xwb. Kuv thaum kuv xub xub beginner tsaiv luv cia na, tiv kag cav rau qhau rau tus ob lawm, reverse ntawd tuag kag lawm. Rov qaab tiv kag, tso kag rau hauv neutral, tiv kag tau qhau ces ib tuag kag lawm. Kuv dlai no xwb, ib vij nkaus kuv muab sim moog sim lug ces kuv mam li paub tas o, koj txhob tso kag tus na clutch mas koj tso kag ces tuag kag lawm, yuav tau xyum. Kuv xyum tau ib hlis nkaus xwb, kuv caij tau luv cia nrov npoog. Tsis muaj leej twg qha kuv li tas, kuv sim no kuv drive xwb. Kuv thaum kuv tsaav luv cia first time in my life, mej pum xyum txawj txawj na. Ces lub npe Yeshua no ces it's the same way. Yog mej has tas nyuaj lawm has tsis tau xyum mej, Yeshua, Yeshua, Yesuaj. Mej twb has tau Yexus ne, has tsis tau Yesuaj mas. Yes ces Suaj, Yes ces Suaj xwb, qhov no yooj yim mas dlaag, yug rov qaab dlaag yug, peb Moob has tas tuab neeg dlaag tuab neeg mas ntshai tshaj no kws lwm tus dlaag koj na. Yug rov qaab dlaag yug mas sim neej no poob mas poob tag tag lawm. Yog li hnub no peb tsis dlaag peb lawm na, peb yog neeg laug laug lawm, koj los laug txaus koj, kuv los laug txaus kuv, kev txawj ntse kuv kawm txawj, kev phem kuv kawm taag li na. Hnub no peb ib tug yuav dlaag ib tug dab tsi no na, kuv nug mej na, lub caij no tsis dlaag lawm no ib tsoom phooj ywg. Mej hnov kuv cov lug caj caj no yog lug nyaj lug kub kuv tuaj cawm mej tas hnub no koj hab kuv ib tsis yog neeg dlaag lawm. Peb ua neej nyob peb twb tsis nyam tus dlaag ne, right? Tus dlaag yog tus tsis meej pem os. Es hnub no peb twb meej pem na, mej twb mus kawm taag college Bible lug, hnub no mej rau tas has tsis tau. Koj saib lug unique na, tus U, tus N, tus I, tus Q, tus U, tus E, unique no lawm, peb twb has tau lawm. Lug lug hov mas yog tas mas tsis yog unique no na, tab sis mas puab tas unique no na. Koj saib no, peb twb mus xyum ne, yog peb yog mus xyum peb kuj has tau. Ces no ces it's the same thing in the name of the Messiah. Peb yuav tsum practice make perfect. Pom qhov no los? Ces yog no kuv xaav has rau peb tsev neeg kws noog saib dlaim dluab ntawm no na, kuv txuj kev kws kuv lug kawm ua ib sim neej rau lub teb chaws no es kuv txawj ces yog txawj txug lub npe no na. Tug kws lug tuag dlai quas ncuv saum tug ntoo ntsa teg es puab nti quas ncaug rau tug ntawd lub npe hu ua Yoshenvos Eyes no, yog Yeshua. Yog thaum mej paub qhov no na, ces mej tsis kub kawg li lawm. Tam sim no qhov mej tsis paub mas vim tsis muaj tug qha mej. Yog cas kuv has le, koj mus nyeem nyob rau huv Yauhas tshooj 4 nqe 22 na. Yauhas tshooj 4 nqe 22 na, nwg Yeshua lug has rau tug quas puj Xamalis na has tas, txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj no na. Mej pum los no kuv muab qhov solution rau mej na. Txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj no na. Mej mus saib zoo zoo na. Thaum tug quas puj Xamalis hab Yeshua tug sib thov lees txug kev ntseeg li kws taab kuv has phaj xam no na, no zoo zoo na. Tug quas puj hov has tas peb cov yawm koob puj koob kws yog Yakhuj qha rau peb has tas lub qhov dlej no yog nwg khawb rau peb cov neeg, mas nwg yuav tseev kuas peb pe nwg saum lub roob no xwb. Tab sis mas Yeshua has rau tug quas puj tas muaj ib hnub mej yuav tsis pe saum roob lawm, peb cov Yehudas los yuav tsis pe nraag nroog Yeluxalees lawm, yuav pe kag rau huv lub hoj, lub plawv lub hlwb na. No yog phaj xam na. Ces li no ces hnub no ces nwg has rau Yauhas tshooj 4 nqe 22 xwb tas, txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj. Ces tsam no rov qaab lug xaus tas, cov lug no ib cov lug thov lees kuas peb txawj ntse no na. Tuaj tas tsis pe saum lub roob, tuaj tas tsis pe Yeluxalees, ua cas ho tas txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj. Ces no ces hnub no qha rau mej na.